Selam arkadaşlar. Trolleri sever misiniz? Ben masa oyunlarında trolleri çok severim. Evet, bugün sizlerle 3D'ye bastığım, Blue Studio'dan edindiğim bir Orus Troll boyayacağız. Hadi başlayalım. Troller aslında fantastik dünyaların en eski yaratıklarından biri. Kökenleri özellikle İskandinav mitolojisine kadar uzanıyor. Eski hikayelerde troller bazen dağlarda yaşayan dev yaratıklar, bazen de ormanların derinliklerinde insanlardan uzak duran gizemli varlıklar olarak anlatılmış. Hatta bazı efsanelerde güneş ışığına maruz kaldıklarında taşa dönüştüklerine bile inanılırmış. Troller masaüstü rol yapma oyunlarında da oldukça önemli bir yere sahip. Özellikle Dungeons and Dragons oynayanlar troll adını duyunca neden bahsettiğimi hemen anlayacaktır. Çünkü troller genellikle sadece büyük ve güçlü yaratıklar değiller. Birçok hikayede inanılmaz derecede hızlı iyileşme yetenekleriyle bilinirler. Hatta bazı maceralarda oyuncular ilk kez bir trolle karşılaştığında onu yendiklerini sanırlar ama birkaç dakika sonra yaratığın tekrar ayağa kalktığı görülür. Bu yüzden eski FRP oyuncular arasında yanında ateş yoksa trolle uğraşma diye bir espri de vardır. Masa oyunlarında da trolleri sık sık görüyoruz. Hero Quest'ten, Massive Darkness'a, Descent'ten birçok fantazi temalı Dungeon Crawler'a kadar pek çok oyunda karşımıza çıkıyor. Genellikle haritanın en tehlikeli bölgelerinde yaşarlar. Geçitleri korurlar veya maceraların yoluna çıkan güçlü rakipleri olarak tasvir edilirler. Benim hoşuma giden taraf ise trollerin sadece düşman olarak kullanılmaması. Bazı oyunlarda ve hikayelerde onların doğanın bir parçası, kadim bir halk ya da kendi kurallarıyla yaşayan yaratıklar olarak da görebiliyoruz. Bu yüzden bu figüre baktığımda aklıma öfkeli bir canavardan çok yüzlerce yıldır aynı ormanda yaşayan yaşlı bir koruyucu geldi. Belki bir zamanlar buradan geçen yolcuları izledi. Belki de artık unutulmuş eski bir patikanın son bekçisi. İşte bu yüzden renk seçimleri yaparken buna özen gösterdim. Bu figürü 3D yazıcımla bastıktan sonra temizleme işlemlerini tamamladım. Ardından siyah astar ve tabii ki zenital aydınlatma uyguladım. Zenital astar kullanmayı çok seviyorum. Çünkü figürün ışık alacak bölgelerini daha en baştan görebiliyorsunuz. Özellikle bu kadar detaylı modellerde sonraki aşamalar ciddi şekilde kolaylaşıyor. İlk olarak ten kısmıyla başladım. Bu troll için klasik parlak yeşil bir deri kullanmak istemedim. Çünkü üzerindeki yapraklar zaten oldukça dikkat çekici. Eğer ten de aynı tonlarda olsaydı bütün figür birbirine karışırdı. Bu nedenle daha soğuk, maviye çalan gri tonlarını tercih ettim. Böylece hem yaşlı hem de sert bir görünüm elde etmiş oldum. Ten boyanırken figürün yüz detayları da ortaya çıkmaya başladı. Açıkçası Loot Studio'nun bu modelindeki heykel çalışmasını oldukça başarılı buldum. Özellikle yüz ifadesi ve kas yapısı gerçekten karakter sahibi gibi görünüyor. Ten tamamlandıktan sonra kollardaki deri parçalarına ve ip detaylarına geçtim. Bu tarz detaylar ilk başta çok dikkat çekmeyebilir ama figürün hikayesini oluşturan şeyler aslında tam olarak bunlardır. Deri parçaları ve bağlama ipleri gibi kahverengi tonlar kullandım. Biraz eski, biraz kirli ve uzun süredir kullanılıyormuş gibi bir görünüm vermeye çalıştım. Daha sonra trollün elindeki baltaya geçtim. Baltanın taş kısmını oldukça doğal bırakmaya çalıştım. Sonuçta bu bir şövalye değil. Yani elindeki silah tam bir silah olmak zorunda değil. Büyük ihtimalle ormanda bulduğu bir kaya parçasını şekillendirip kullanmaya başlamış. Ben de ona göre böyle taştan oluşan bir balta hazırladım.
Sonrasında yapraklardan oluşan etek kısmını boyamaya başladım. Burada Algaea Green, Forest Spirit ve Goblin Green kullandım. Ormanda hiçbir yaprak birbirinin aynısı olmadığı için tek bir yeşille ilerlemek doğru olmazdı. Farklı tonlar kullanınca yüzey çok daha canlı görünmeye başlar. Bu yüzden bazı yaprakların üzerine Iyandın Yellow uygulamaya karar verdim. Bu renk tam da istediğim etkiyi verdi. Yaprakların tamamını değiştirmek yerine sadece belirli bölgelerde uygulayarak farklı yapraklar hissi oluşturmaya çalıştım. Bu küçük dokunuş figürün görünümünü beklediğimden çok daha fazla değiştirdi. Bir anda bütün yapraklar birbirine ayrışmaya başladı ve model çok daha doğal bir görünüm göstermeye başladı. Hatta bu aşamadan sonra Troy sanki uzun zamandır ormanda yaşamış da mevsim izlerini de üstünde taşıyormuş gibi oldu. İşte bu noktada figürün genel görünümü kafamda oturdu ve artık diğer detaylara geçebilirdim. Ve figürün benim en sevdiğim kısmına geldi. Omuzları ve sırtındaki o büyük yaprak katmanları. Bu bölümde Algaea Green, Forest Spirit ve Goblin Green kullandım. Ancak burada biraz daha ileri gitmeye karar verdim. Bazı yapraklar sarı ve turuncu tonları da ekledim. Çünkü gerçek ormanlarda aynı ağacın üzerinde bile farklı renklerde yapraklar görebilirsiniz. Bazıları yeni açmıştır, bazıları yaşlanmıştır, bazıları ise sonbahara hazırlık yapıyordur. İşte bu küçük renk farklılıkları figüre çok daha doğal bir görünüm katar. Açıkçası bu aşamadan sonra model yavaş yavaş bir Troy olmaya başladı. Boyama sırasında aklıma sürekli eski masallar geldi. Hani kahramanların günlerce yürüdükten sonra karşılaştığı, ilk bakışta ağaç sandığı ama sonra hareket etmeye başlayan dev yaratıklar olur ya, bu figür de tam olarak bana o hissi veriyor.
Tam da bu aşamada bir detay daha eklemeye karar verdim. Trollün vücudunda yer alan dövme desenlerini boş bırakmak istemedim. Sonuçta bu kadar yaşlı ve güçlü görünen bir yaratığın geçmişine ait bazı izler taşıması mantıklı. Bu desenleri boyarken akrilik boya kalemi kullandım. İnce çizgiler ve semboller oluşturmak için oldukça pratik bir yöntem. Fırçayla uğraşmadan daha kontrollü şekilde çalışabildiğim için bu tarz küçük detaylarda hep akrilik kalemi kullanırım. Dövmelerin çok temiz ve yeni görünmesini istemedim. Sonuçta karşımızda genç bir savaşçı değil, yıllardır ormanda yaşamış yaşlı bir troll var. Bu yüzden desenlerin derinin üzerinde hafifçe solmuş ve zamanla aşınmış bir görünüm vermesini istedim. Belki bu işaretler eski bir kabileye ait, belki de yaşadığı ormanın koruyucu olduğunu gösteren semboller. Bunun cevabı tam olarak bilinmiyor ama bu tür küçük detaylar figürün hikayesini kafamızda tamamlamaya yardımcı oluyor. Ve bence bu dövmeler eklendikten sonra trollün karakteri çok daha belirgin hale geldi. Tüm boyama işlemleri bittikten sonra sıra tabii ki base kısmına geldi. Burada da orman temasını devam ettirmek istedim. Çimenler, kuru yapraklar ve farklı renklerde bitkiler ekledim. Özellikle sarı ve kırmızı bitkiler figürün üzerindeki yeşil tonlarla güzel bir kontrast oluşturuyor. Base tamamlandığında figür artık tek başına duran bir model gibi değil, kendi yaşadığı ormanın içinden çıkıp gelmiş gibi görünmeye başladı. Ve böylece Forest Troll tamamlanmış oldu.
Başlangıçta elimizde sadece basılmış gri bir model vardı. Şimdi ise üzerinde mevsimlerin izini taşıyan, yapraklarla kaplanmış ve yıllardır ormanın derinliklerinde yaşıyormuş gibi görünen bir yaratık var. En çok hoşuma giden kısım yapraklarda kullandığımız farklı tonlar oldu. Yeşillerin arasına eklediğimiz sarı ve turuncu renkler modele beklediğimden çok daha fazla karakter kattı. Troller çoğu zaman hikayelerde korkutucu yaratıklar olarak anlatılır. Ama bu figüre baktığımda ben daha çok ormanın kadim bir koruyucusunu görüyorum. Belki unutulmuş bir patikanın bekçisi. Evet, Lul Studio bu modelde gerçekten harika bir iş çıkartmış. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Benim için en önemli şey ise yorumlarınız. Bu trolü siz nasıl boyardınız? Klasik yeşil ten mi tercih ederdiniz yoksa farklı bir renk mi kullanırdınız? Bir sonraki boyama macerasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.